aasta aega kasvatasin juukseid. Mõtlesin, et lasen nagu sõbrannadel ära lõigata nagu normaalseks soenguks. Aga nagu näha, pean jälle kiilaks ajama. Jälle sama. Jälle täpselt sama. Vaata neid kõik. Piu pau. Jälle täpselt sama. Piu pau. Jälle täpselt sama. Piu pau! Jälle täpselt sama. Esileastus, kino sõprus 27. mail, kell 9. Ööpidu, öölokaalis, protest! Esineb Tommy Boy. Mõtlesin, et nüüd ma lähe filmi.